ngah nadingin ah amah phatna sim lo, ei hoihna le i piakkhiat zawhna ahi zong thaguih taktak in i cin lah laitakin ah amah phatna tawh Topa maipha zong leng Topa in ah i kicin lahna khempeuh guak suaksak in ah a thupha tung ding ding hi. Hong ung in Jesu. A beisa in zong ka hong mawk beisa kha mah ta leng in ah mailam ah nangma sungah hong kiam ing cih kiamna la i bang ciat in ah ngai ciat ni. Lungdam ei. A masa in ah Pasian min phat masa ing. Kei hoihna, kei pilna, kei siamna tawh hi leh tuni hih bangin ah note mai-ah tetti khan thei dingin ah om het lo ding ka hih manin ah Pasian hehpihna, Pasian i hong itna ka nuntakna sungah kicing ahihnate a kinah musan ka hih manin ah Pasian min phat masa ing. A nihna in ah note mimal kim khat ciat ahi zongin ah, hiah pawlpi siapa Sia Mung Tung mahmah zong lungdam thu ko nuam ing. Amah hi hun pha le amah hi hun hong khen ahih manin ah hampha kisa mahmah le angtang kisa mahmah ing. In ah tuni in ah kikupkhop ding in ah ka teel ahi Lai Siangtho kammal hong sim ing. Lai Siangtho kammal in ah Corinthian a lian 2na, Second Corinthians, Corinthian nihna a lian 5 a neu 17 hi. Corinthian, Second Corinthian, Corinthian nihna a lian 5 a neu 17 hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak ngeina a nei ta ahi hi, ci hi. Ngetna nei ni. Kote hong it hong kem le kote nuntakna ah ka sepna ka bawlna ciat uah Topa hong ompih den nangmah na min kong phat uh hi. Tuni in ah kilawm lo, cingtak lo pi hi mah ta se leng nangmah kammal le nangmah hoihnate Topa hih lai-ah om na it na tate kiangah pulak thei dingin a hun hoih hun pha pia na hih manin na min siangtho kong phat uh hi. Topa tu in ah kong paipih uh, mawhna khialhna ngaihsut hoih lote le Topa gamtat hoih lote ka neihnate khempeuh nangman thakin mawhmaina hong pia inla, tuni in ah kong biakpiakna uh Topa phatna la kong saknate uh le nangma thu le la ka gennate hong kote a dingin ah Topa phattuamna le kilamthakna hong piangsak thu le late hong hisak in ci-in ka nuntaknate uh Topa nangmah khut kong muan uh sungah ap kik in, Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni in ah biakpiakna i kipat panin ah mate, i phatna la sakte hi mahmah hi ta leh, a kipatna panin ah tual hi, Lai Siangtho hong sim panin ah tu dong ci ni ei, thu kong gen mah dong. Kei ciangin ah tuni a thu kong gen ding tawh kizom diudeu ahi ve. In ah Pasian deihna om leh Pasian i thupha mahmah hi ci-in ah ama min a masa in phat kik nuam lai ing. Bang hang hiam cih leh tual in ah a Lai Siangtho simna eite hong phawksak kik in ah kilawm lopi Pasian i gal hi lai nangawn in ah Pasian eite hong it in ah ama lawm tang suaksak bek tham lo in ah phatna late zong bangbang i tuak zong mate, bangbang hi, bangbang tuak a bangbang i ci zongin ah Topa phat den ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ama itnate kicing ahih manin ah ei amah om lo hi leh ei nuntakna bang ciang i tung zen tam cihna, Pasian min phatna le Pasian tungah teci khanna late tampi tak i zak khit ciangin ah zong kei mahmah diakdiak in ah tha ngah pha deuh in ah, hihte in ah Pasian hi hopihna taktak hi ve ci-in ah na sang ing. Tua bek tham lo in ah tuni kong gen nop a thulu in ah kikhelna hoih, a good change ding hiam, a change, kikhelna cih bulphuh nuam ing. In ah tua dingin ah zong tu in ah i van thakte mate, van thakte khong zong tuni kizang in ah a thak sinsen, a sa belbel lai tuni a kizang kha in ah ci dan na pen hong kizom to dimdem ahih manin ah lamdang sa le thupi sa mahmah ing. Pasian thupha vive hi. I nuntakna zong tuni in ah bangci leng Pasian lamah kilamthak thei ding le mi thak i hihnate khat vei kiphawksak kik nuam i hih manin ah tuni hih thulu hong teelkhia hi. In ah Lai Siangtho bel tampi tak hong puka zangzang zo kei ning in ah, ahi zongin ah tuni in ah power slide mate, slide PowerPoint tuamtuam hong teelkhia hi. Khat veivei ciangin ah a lim khawng mah tawh mate, aw khawng mah tawh mu leng zong a nop hun om se hi ve. In ah tuni in ah video et tang ci mai ne, a lim tawh hong lak ding in ah net kawm in ah mate no zong kei gen bek tawh kicing lo ding ahih manin ah no zong no i ngaihsutna tawh hi zongin ah Pasian i Kha Siangtho in hopihna tawh hi zongin ah no zong tu na lungngai kawm un la, ka hun zat zong sawt lo dingin ah hong paito zenzen ding hi. Tua Lai Siangtho i sim mah bangin ah Khazih sungah eite, ei mimal mi khat ciat pen mi thak i hi hi. A luinate nusia in ah a thak pumpi, a thak kha tawh nuntakna pumpi ah Pasian in hong lam na kaih mite i hi hi. Tua pen a masa in ah i phawk masak ding hi ding. In ah bang hiam cih leh tu hun ciangin ah leitung paizia pen manlang nuam mahmah hi. Na thak cih bang pen tuni a thak le zing ciang lui i phial mawk. Khat vei bang puan i lei ma, i silh ma bang lui ta phial ve aw. In kisilh nai la thak suak ta hi cia kisilh nuam lo phial mawk maw cih dan. Gentehna phone bang tuni khat in lei le a zing ciang a dang khat om cih bang. In ah technology pen khauh pai lua mahmah in ah hi to denden, hi to denden, ni khat nangawn pen min zekai sa mahmah ta hi. Minute khat nangawn zekai sa in ah, second nangawn pen zekai a kisa ta hi tu hun ciangin ah. In ah bang hang hiam cih leh smart mate, mite hi tupna, mite hi geelna pen smart ding hi ngiat. In ah tun i theih ding in ah smartphone, smartphone cih pen naupang nangawn mate, a suak nai lote bang smartphone khat tawh suaksak pen maw, gen pawlkhat in ah. In ah leitung pen smart lua ta, na khempeuh pen hi ziauziau, pai mengmeng. In ah Smartphone bek tham lo in ah pawlkhat te in ah smart home ci in ah tu in ah America bang dekdek ah kilim, hanciam mahmah in ah a phone uh tawh a inn uh kong kap thei mate. Video tawh en thei, security ding a, tua ciang mei khong thei, TV khong thei, an khong zong huan thei mate. Cih dan a phone ahih kei leh tablet khat tawh na khempeuh control thei sawm in ah mite in hanciam in ah, tun zong a kizangzang kei ta hi mun tampi ah. Cih dan smartphone bek tham lo in ah smart home cih bang. Tua ciang in ah Google te hi bawl, smart car cih bang khawng zong om to in ah, cih dan in ah leitung pen a smart ding le a manlang thei thei ding kidem kei in ah, hi tamtam kei uh ahi ve. In ah, tua pen bang hun a kipan hiam cih leh, Industrial Revolution mate, 1910, 10 panin ah, 2010 kikal bangin ah diakdiak in ah, i kikhelna pen leitung ah om den napi in ah tua sung teng, kum tua sung teng bangin ah om manlang ta deuh hi. In ah i kipatna dingin ah hih tua kikhelna te in Khristian te i nuntakna bang ci in ah, hong effect mate, bang Khristian te i upna bang ci in thih khaih leh bang ci, a phattuamna hong pia hiam cih zong, en nuam i hih manin ah, masa in ah hih world religions by percentage cih hih khat hong lang hong san. Hih pen tu laitakin ah 2022 kim pawl a i bang hiam, World Factbook mate, CIA le US Department of State te hi bawlkhiat hi in ah, amaute research bawlna tungtawn ah hih hong suakkhia in ah Christian pen 33 mate percentage in Muslim pen 21 cih dan in ah hih a chart i muh mah bangin ah, amau hih dan a khenkhia in ah, ahi zongin ah Christian pen cian leng pen tam pen lai le in ah tua zong sia lo ci ni. In ah ahi zongin ah pawlpi khanna mate religion te hi a nasepna le a khanzia en leng pen tu laitakin ah Muslim te pen khang penpen hi ci mawk ahi ve. In Christian pen dai maw, ahih kei leh kiam zaw maw, lam tuam zaw dan hi tuak hi a. In ah Muslim te pen hih a chart tungtawn ah en ding hi lehang, amau bang a tam pen nihna hi. Ahi zongin ah tu laitakin ah amaute hi upna le amaute hi bang ci a, hi a pungna uh mate, a manlang penpen le a hat penpen hi ci in ah, mipil pawlkhat research a bawlte in ah mukhia uh hi. In ah hih pen tu laitakin ah a ci ni ci ni. In ah Christian te hi a record ci ding hiam, Global Christianity te hi report bawl khat, chart khat en to leng. Tua dena ka cih 1910 panin ah 2010 ciang amau hi ettehna, chart khat en lai ni. In ah, next slide. Hih en hi leng, hih nung deuh in ah, class ka neihna uh ka siapa hi hong lak khat in ah tua, amah hi hong lakna, a source mate, website hi tengteng pan a kingah hi ci in ah tua hong gen in ah, ka zang thei diam ci leh ken zang thei man ci uh hi ci in ah. Tua hi hong zang hi. In ah hih pen internet pan hi in ah Global Christianity Report te hi, a bawl khe tu mate. In ah hih ci en hi leng, 1910 panin ah 2010 ciang bang pen Europe, 1910 kim in ah Europe pen Christianity a tam pen na hi ve leitungah. In ah America, ci ciang ah tua South America mate, South America, North America le Central America cihte pawl kigawm in ah 27% ci ta. In Asia pen 4.5 ciang. Na, hih ci en, i muhsa mah bangin ah, a gei ah en leng 2010 ciang ah bang ci dan in ah hong kilamdang hiam ci ciang in ah, Europe pen kiam ci tak a hong kiam mawk ahi ve. Amau a hat penpen hi napi in ah, a hiang tu hun ciang in ah Europe pen hong kiam mahmah, America bel bang bel tawmcik khang. Ahi zongin ah a tamzaw a khanna pen tua North America te pawl le Central America, tua Brazil gam ci dan pen in ah RC te omna tua pen khang zaw in ah, South America, tua United States bang, tua zah piang khang lo zaw hi. In ah a khang taktak ah pen Africa le hih Asia pen khang in ah Middle East pen bel kikim lai. Hih ci en to leng, hihte pen bang hang in ah, Europe gam pen a hat Pasian mi zat mahmah le Pasian gam, Pasian i thu le late hong suahkhiatna ci ni, a tangzai zaw in ah tampi takin ah hong paikhiatna gam hi napi in ah tu hun ciang in ah mite in ah, upna nei lo bang tam zaw sem in ah, i upna hi, bang ci dia, amau hi heritage pen bei semsem, bei semsem in ah, Christian bang kiam semsem in ah, lungkham huai mahmah cih ding hi. Amau hong hat semsem hi leh, ei thu um mi leitungah amau a kimvel zo pen hi napi in ah, tun ciang amaute in ah lunglut nawn lo in ah, hih dena i gen technology lam tawh kisai in buaipih zaw in ah om uh ahih manin ah, tua pen a hang khat ci ni, hang tampite lakah tua pen khat tuni focus nuam hi hang. In ah technology i hih effect mate khat hi veve, industrialization bang ci ni a, i စက်မှု လက်မှု စက်မှု စက်ရုံ lam tawh kisai in ah, khantohna hong nasia lua ahih manin ah Pasian lam pen amau lunglut zo nawn lo in ah, cih dan in ah, hih tua pen amah i effect te lakah khat ahi. In ah tua en suk lai ding hi leh, hih industrialization le technology hong khantohna pen 1760 ci ni, tua khawng pan ah hong kipan hi in ah, tu dong ciang mate hong khangto semsem, dena i gen sa mah bang hong hat semsem le hong manlang semsem, mite in na pen a lui deih nawn lo, a thak, a thak, thak le hat, a bang cia fast speed mate, na sem le zong fast, fast, fast hi den kei, Japan bang faster, faster, ei sang a tek zaw kitek, kum 70 kibang in ah, hayaku hong ci lai. In ah, kha vei ciang kizum kei nai sa khong ciang, hong hawm dawh lua, kinawh ve ci kei maw. Ka vei sen bang kum 70 bang in ei, hong hawm dawh ci leng bang ci mawk ding ci. In ah, hih Japan gam bang mate technology tawh kisai in ah, leitung ah a masa pawl ahih manin ah, in technology hi kei ta le zong a sepna khempeuh ah na pen a manlang, a manlang hi den kei. In ah hihte in ah, tua dena gen sa mah bang ah Europe gam a kipan in ah mate, တီထွင်မှု bawlkhiatna sem tuamtuam tampi tak amau hong thun tho, hong thun khia to in ah, tuate hangin ah tuate zui toto le, i a theihna a tam semsem ciang in ah Pasian pen i amau a ding in ah thupi nawn lo. Pasian hi bawl thei, en zong i bawl thei pen mate, tu in ah gente in ah, nidang in ah lai khawng kikhak leng a khakha bang a sawt pen, tun pen mel bang tawh kimun kiho thei in ah cih bang, a manlang dan pen kigen thei vet lo. In ah pawlkhat ten bang sikha sa cih dan maw. In ah FaceTime khawng pen nangmah nei a ci a phone khawng tawh cih dan, in lam a nupi te a tate khawng um lo hi lai. Na zual pi hin te cih khawng, tuamtuam a ta hawm thei, in lam ka ciah ciang na kigen thei. In ah cih dan, ei in lam nong nong tua i smartphone cih te pawl ten hong pha ta in ah, khat veve ciang mailam ah tuate tawh i buai a mate, i hih i upna i paikhiat ding lam tua khat lunghimawh ing. In ah a dekdek in ah tun a pawh mahmah ci ni, i technology lam ah a mabang pen ci ding hiam le, mite i zahtak, mite i credit tam piak pen pen Apple company hi maw. In ah tu smartphone hi kibawlkhiatna Apple bang pen leitungah company lakah a manpha pen ding a kiciamteh hi. In tun en leng smartphone tampi tak om ahi, ahi hangin ah, Apple pen tuni in ah, tawmcik khat gen nuam hi hang, a huam in ah ci ni, a i cei pak in ah. In ah tua Apple a phuanpa Steve Jobs hi amah i tupna bel mite i hih dan dan a hih lo ding hi se ve, mite sangin ah, think different ci se in ah, a tuam deuh a mate ngaihsun ding, mite ngaihsun ngeina dan a ngaihsun lo in ah, aman a tuam deuh na a hoih zaw le a manlang zaw ci den ah, amah tupna lianpi hi in ah, tua hangin ah tampi tak a hun deuh pia, tampi tak ngaihsut khiatna tungtawn in ah, a na hong bawl uh ciangin ah, hong au men tawh in ah, leitungah company lakah a manpha pen a tun a kiciamteh hi. Apple hi ta zei bang pen a kizahtak pen le a kipakta pen ci in ah tun a kigen khia hi. In tua bek tham lo, tua den a ka gen smart home mate, cihte zong i, tu next slide en leng. Hih dan. Gentehna in ah kong khawng ka, anbuk kong khawng ka kha lo cih bang om a le pen amau omna mawtaw tung pan ahi zong mate, a zum uh pan ahi zong, a phone tua hi kei le hih tablet tawh application pan a kong kak thei ziau cih dan, mei khawng khak kha lo hi le khak cih dan, gas khawng cih dan a tuamtuam. In ah, hih dan in ah mite in hong kidim toto. In ah phone hi ta le, hih smartphone te pawl hi ta le maw. In ah nung deuh in ah i BBC te hi gen, next slide ah en leng. BBC te hi British company te hi bawl hi technology. In ah, cooking robot mate, smart cooking robot hi in ah. Hih in pen, an pen, sapu muh a siam mahmah te zah a puan thei ci mawk ai ve. Meh khawng a kang pen, tua BBC te hi kihona ka ngaih ciangin ah radio panin ah, khat pa tua interview pa pan ka ciam ci nong zen in ah, tawmcik bel a sa pian ing, a yang British ten ci al ne khol lo i ciang a, a sia zon pen tawmcik al na theh pian dan hi nong e, Chinese style dan maw. In ah, i tua pa pen tawmcik al sa, a yang pen lim sa mahmah ing ci se. In ah lamdang, a lamdang mahmah hi. Hih pen kum 20 sung bang a hanciam a bawl uh hi in ah, 2027 ciangin ah i market ah mate, kikhawmkhia thei ding cih khawng kigen in ah, amau i tupna pen bang hiam cih leh smart world, leitung pen smart piangsak ding, connect ding vekpi a, in ah i omna pan mun khat pan theng ding cih pen amau i gelna hi. In khat pa bang in ah a genna, kei tena bang kei bang Zoom ah na sem ding ka ciah ciang ka gilkial lua mahmah ding ahih ciang a, meileng tung pan a ka CEO kiangah lai khak ding na, tuni na aksa na kansak ding ci ding, tua CEO in aksa na kansak ding na, an na hawtsak ding a tun ciang bang na ready ding cih khawng e. Tua pen amau tupna hi mawk ahi ve. In ah ei lam ah bel ei bawl khawng mah tawm na te cih lai in ah mite in pen hi dan a, a nautai naingan te i buaipih pen hi dan hi mawk hi. In ah i muh theih, tu hun a i muh theih, a thu lamdang zong hi khol lo napi in ah, tua hi. Hi dan in ah amaute hun le a sum le pai, amaute thatangte hi dan a zang un ah, smart world, na khempeuh smart cih, amau i goal pi khat tun zawh sawm in ah hi dan a hanciam laitak uh hi. In ah tua dan a church te en ngaihsun kik leng, hi dante tawh amau na buai toto mawk ahih ciangin ah, i Pasian cih pen amau ding ngaihsun hun zong om nawn lo. In ah amau i ngaihsun pen nasep hi, tun hi ka ti hun pen tua hi bang ci leng, khanto thei ding bang ci leng, tua sem hi to thei ding cih vive ngaihsun in ah, tua hangin ah, in ah i ciat i 1910 panin ah 2010 ciang bangin ah, tua hi technology lim phatakin ah hong khang hun hi in ah, tua teng hi zong nam khat hi ci in ah, tua hang amau lamah Christianity hong kiam semsemna hang khat pen hi zong hi in ah, amau thei semsem, a pil semsem kisa ahih manin ah Pasian Lai Siangtho pen amau thupi sa nawn lo, amau hih theihna muang zaw cihna khat ngaihsun kik leng kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah hih Google te hi dena ka gen mate, smart Google Drive, self driving car cih dan maw. I tua zong a lamdang pi khat hi. Na lamdang vive hi, hihte pen ei mimal in ah hanciam ding ci leng pen a kihanciam thei lo ding hi. Leitung mipilte a pilna pen lamdang mahmah leh, zong bawl thei uh sa kai ve kei bang. Hihte bang pen a gei a sep ding tawh a pai a kawi vat cih nangawn pen a mawtaw in theng thei ci mawk hi. Tua ciang a gei a kim a pam bangzah meter kigamla hi leh, warning pia cih khawng mate. In amau hih tupna pen mihing in hawl le pen lauhuai zaw hi ci mawk ahi ve. In CEO in hawl le pen safe zaw hi ci. Pawlkhat in pen kileh bul keimah in hawl nuam ing ci maw. In CEO muang zenzen keng ci. Ahi amau santatna tampi tak kum tampi mah amau research bawl in ah santat in ah tu in ah hawmkhiat sawm uh, smart driving mate, self driving car cih pen tulaitakin ah America bang puaksak mahmah in ah, a lim phatak a company tuamtuam bang kidem kei in ah santat laitak hi. In ah amau hi genna hi le pen safe zaw tuak takpi mah hi a, lampuihna cih khawng mate. In ah mi bang tuangsak in ah, a hawlna bang om lo in ah tuang teutau kei in ah, sabin khawng kawisak pan cih dan mate, tua ciang a gei ah dong a tuamtuam khawng koih in ah tuate pen hi hoih tak a on in ah pai thei cih dan. Hih dan ten pen leitung pen tulaitak mihingte lunglutna pen hih dan ei ve. In ah America bang a pai in ah thu khawng Pasian hong gen hi leng kuaman ngawlpi, ngawlmawh zong hi lo. Khat pa bang in ah YouTube pan ah ama hi subscribe ka bawl khat. Pasian thu gen tantan, gen tantan in ah, a dawng sunsunte pen a nial nuamte hi lai lai. In ah a thauhkhan a tha pia om mel lo in ah, Pasian thu Topa bang pen pakta mahmah in amah i upna pen mi tam theihtheihna mate shopping mall khawng bang pai in ah, awng lialian in ah Pasian itna mawh nei hi uh teh, na kei zong mawh nei hi, Pasian in a hong hehpihna hangin ah Jesu hong pai in ah eite a tangin ah hong si hi. Tua pen na theih kei uh leh na si uh ciangin ah hell gam tung ding hi uh teh. In ah na sih hun ding zong thei lo hi uh teh, ken zong thei keng ci in ah, upna thu gen ci ta gen in ah, kuaman awlmawh lo ahi ve. In ah awlmawh sunsunte den ah ka cih bang a nial nuamte hi lai. Gen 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 sa, ko ka zakzak sau hi a ci khawng tawh mate. In ah Pasian koi a om ahi a, ko ka mu thei lo hi ci khawng a tuamtuam in ah, mite in gona ahi zongin ah, bawlsiatna, gensiatna nei zaw sawp in ah, ci dan in ah, Pasian thu pen hih na tupna lam gamdekdek ah kiza nuam nawn lo hi. Ahi zongin ah, Apple bang, tun den a Apple Focus a dang tuamtuam te sa in ah, Apple Focus ni ka cih mah bangin ah, iPhone 6 kihawm ding hi ei ci leh, va gentehna in ah, July ni 10 ni kihawm ding bang ci mai ngei, thakhat. Tua pen July ni 7 ni, ni 6 ni pan bang hi pen, Kawl lukhu tawh a kong ni thum bang an ngawl liang a ngak uh ei ve, a kong thak ngah nuam lua maw. In ah tua pen lukhap pua, puanzak pua hi lai. Tua ciang guah kidang nang mate. Khualiang in ah tua Apple te hi sai mai ah tu tentan un ah, a nei a bang Pai kei le kimin tuh lian nei cia pusuak ngam lo, an mang kipuak hi zen ei ve. Ina tua ciang a khat vei ciang mang tui khong kipuak ci dan mate. Ina tua bang ngak ina a hon ding uh ciang bang mi pen tam lo kisa lam gei ah dim si zia tua Apple te hi ko phone thak a lei ding a. Tua pen a laka kihawm ding hi zenzen lo. Amau sum tawh a piak ding a lei ding pen tua zah ta ni thum ni li bang tua ken kan ina ngak ina ci dan. An khong bang kipuak sa zen mate. In palikte bang cing kei mawtaw lam gei lum ngeingai mawk ei ciang maw palikte bang buai pha lo kisa kileh suk kileh tawn bang mah ci lo nang ci dan ina. Etkak le Pasian thu kigen na mun tam mahmah napi ina kuaman awlmawh nam lo. A hiang tua amau sum tang pia khia liang a a lei nang te uh ah pen tansi liang ina mate. Sun le zan lum pengpang ina tansi ina om kei uh hi. Tua dan i et ciang ina i hih tu ina Pasian thu i gengen tu ina Lai Siangtho i simnate i lasaknate ahi zong ina i biakpiakna na khempeuh pen hih amau gam lam pan hong pai masa hi ina amau pen na mukhia masa Pasian thu na theikhia masa le na telkhia masa ina ei teng hawm sawn to ina ahi zong ina amau gam lamte pen damdam damdam dam ina hong kiam semsem ina kum a mi om lo bel hi lo ina tam mahmah lai hanciam mahmah lai ahi zong ina a tamzaw i et ciang ina tua bang ina i technology mi ven tawh buai ina mate a mipilte hi ta leh a mi nautangte hi ta leh technology hi bang dia a hu sungah amau teng a gam mang ci ni ina tuate nangawn zong damdam ah ang pai toto ding ina ei lam ah ang tung ding ahih man ina hihte pen i nuntakna sungah ei sanggamte hi ta leh mate i ta i naute tungah zong khat veivei ciang ina i Pasian thu tawh i bang ci dia i pass sawn ding kisam hi hih Pasian thu a thupitna amaute ina a mangngilh loh nang ina tua dena i gen teng en kik leng a tom ina en kik leng hih mipilte hi sawmna leitung mite hi sawmna pen na khempeuh pen amau hi a khutme tawh control hi cih hi mawk hi. Ina hih technology hong han hong khang semsem lai ding a mailam ah tua ciang ina leitung pen bel a nopna zong om, a nopna ciang zong om ding, ahi a hong lauhuai to semsem zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh technology a hoihna lam hong khang semsem ciang a sia zong khang semsem ahih man ina i leitung pen mihingte hi kikhelna mi a thak a thak a thak cih i deih hang ina a tawpna siatna hong tung veve hi. Ina bang hang hiam cih leh leitung kibawl cil pek pan ina Pasian ina mihingte pen ama bawlsa Adam le Eva pen mate free will ci ina amau hi lungsim tawh khensat theihna, amau hi deih a teel theihna hun pia ina tua tungtawn ina hong teelsak pen uh bang hiam cih leh Pasian in ne ken a cih singgah pen ne hi pah phot ei ve. Tua lung free will a zatna uh pen a masa ina khialhna tawh hong kipan pah ahih man ina leitung pen tu dong ciang ina i nuntakna i ci le sa tawh a nungta ahih man ina i teelnate mate i teelnate le ei hi sawmnate pen a tamzaw ci en leng ei hi deihna mihingte deihna vive tawh hong kidim zaw hi. Ina tua khat i phawk ding a masa in ding hi leitung paizia cih tua khat a masa in tua gen nuam phot hi hang. A nihna ina bang gen nuam hiam cih leh tua leh Pasian in hih leitung pen tua ci ina pai hih amah hi a beisa hunte mate hih leitung i paizia a beisa hunte i et kik ciang ina bang kimu thei hiam cih leh tua i gensa mah bang a thak a thak hi napi ina siatna nuclear ahi zong mate nuclear bang gentehna tun Fukushima bang gen leng i hoih mahmah i ve bawl lai tuk un gam a ding ina power pia ding mate mei pia ding meitha pia ding kisam zah tampi tak support zo ding ci a kibawl hi hang ina bang lo khan hong hi le pen a siatna pen lauhuai mahmah zel hi a hoih om hang ina a sia ci dan hong om pahpah ahih man ina hih i leitung paizia zia pen a manlang mah bang ina zong lauhuai semsem hi. Ahi zong ina tun Lai Siangtho en kik ding hi leng tu ina Pasian ina eite a ding ina bang geelna nei hiam? Pasian ina leitung a bawl cih ina bang geelna nei hiam cih a masa ina tomcik ina kikum pak nuam hiam? Ina Pasian ina leitung a bawl lai ina a hun a hun a mate amau hi mun ciat ah gamsate zong ina mate khuahunte zong kikhel amau hun hun a kikhel a a khantoh ding a pungtoh ding pen Pasian i deihna hi. Pasian i deihna pen hoih a hoih le ama geelna pen a kicingsa hoih taka a geelsa hi napi ina tua i mawhna hang ina mate Adam le Eva tungtawn ina i mawhna hang ina tua ama hi geelna pen hong kisusia hi. Ina tua hi leh tun nang le kei na bang ci thei ding hiam? Ina hih a khangto leitung nuntakna mate na thak le smart a na khempeuh smart cih ei khangnote te le mate upa, naupang, khangno, vekpi in ah tuate khempeuh nong sukha hi man ah, eite in ah bangci respond ding hiam, tuate hi, khat bangci in ah i upna pen kip thei ding hiam, hih bangin ah temptation tuamtuamte kikal ah in ah, tua ka gen mah bangin ah a kipat ciang ah Pasian i a bawl, Pasian i deihna, Pasian i a bawlna leitung a hang masa in i kan phot kul ding hi. In ah Pasian in tua ka gensa mah bangin ah leitung a bawl ciangin ah amah hi tupna ngimna pen mihingte bang hi leh kung ding, khang ding in ah amah hi bawlsa dante pen hoih tak a en ding. Tua pen amah deihna hi. Ahi hangin ah tua mawhna hang mah in ah mawhna pen greed, bangci dia, duhhopna mate, duhhopna pan pai. Bang hang hiam cih leh ama bawlsa mihingte in ah teel thei khuan pia in ah amau teel thei cih kithei. Ahi zongin ah Pasian in ah amau hi kisapna khempeuh a piak khit uh pen a lungkim zo lo. In ah Pasian mah bang nuam mate, na pen control nuam. Pasian pen a vanglian pen ahihna thei ahih manun ah Pasian bang a vanglian nuam, tua pen amau hi duhhopna hoih bek thei lo ciang hi ni. Amau duhhopna tungtawn in ah tua mawhna ding hong kiang khen a leitung pen hih dan ah a kalsuan hi hang. In ah Christian bang pen tu in ah church sungah i et, church i et sa mah bangin ah en ding hi leh, hih nitumna lam pen hong bei semsem, nisuahna lam pen tawmcik bang hong, bangci dia, hong khang zaw deuh in ah thu um ni bang a tek in ah Sengam en pak ni ci leh lungdam huai mahmah cih ding hi. Sengam bang pen i missionary te pai cil lai bangin ah haksa mahmah in ah, kikhawm nangawn mate, Pasian thugen cih nangawn mate, underground a kikhawm sim khiankhian le thugen khiankhian cih dan hi in ah, ahi hang tu in ah Sengam tapidaw a tamzah pen bang dan hiam cih leh, amau hi population tawh en ding hi leng tam khol lo kilawm. Ahi hang Sengam a thu um mite pen Japan mi bup sang in ah tamzaw hi ci, Japan gam bup sang maw. Sengam a thu um mite pen cih zah dong in ah amau pen bel dawk zia zaw lo ci ni, hih Europe lam gam, America gam lamte dan ah amau luatlat taka, hoih taka Pasian pen thei zuazua khol lo, i ciang a kidawk khol lo. Ahi hang a sim tam mahmah ci maw, kai ve Sengam bang a tektek in ah. In ah hih Asia lam, eite tungah ci mai ni, tuni in ah mimal kim khat ciat tungah hih Pasian hi thupha mate, Pasian thu nungta, Pasian hi thuthukte pen eite tungah hih ci hong tu hun ah kivei hi ta hi. Bang hang hiam cih leh hih nitumna lam gamte in ah amau nusia ahih manin ah ei lamah hong kihei in ah, tua pen eite tungah tavuan a nei ahih manin ah tua zong a thakin ah kiphawk ding hi. Pasian in ah hih leitung pen a hoih ding le amah hi, amah a bia ding mate, amah a mangngilh lo ding, amah hi geelna sa bangin ah i zuih nading a leitung hoih takin ah hong bawlsak in ah, pi in ah eite hi duhhopna hangin ah tampi tak tuni kisia hi man, tuate zong i phawk ding, hih kim i pam ah i et ciangin ah, khat vei ciangin ah mite hi buaina mate, hih technology buaina tuamtuamte tawh i kisukhak ciangin ah i phawk gige ding, kei nuntakna pen Pasian in ah bang ding a hong bawl hiam? Ei Khristian te pen bang dinmun ah i din kul ding hiam cih pen khat vei ciangin ah i lungngaih ding kisam sa ing. Kei bang in ah, kei bang a dekdek in ah technology pen uk mahmah gilbel hing, ka theih loh hang in ah, a bang in ah a thak tuamtuam cih dan, phone hi ta leh, computer hi ta leh, mate mawtaw te ahi zong, ka man hun hun in ah YouTube khawng pan in ah a thak amah subscribe in ah hong kikhah pahpah in ah news tuamtuam kikhah in ah en den. In khat vei ciang bang i laisim ding khawng bang kimangngilh liang ahi bang maw. I thunget ding khawng kimangngilh, Lai Siangtho sim ding khawng kimangngilh, technology uk lua i ciangin ah cih dan. Kei nuntakna mahmah tampi tuak kha in ah, tua lai ka sim loh, ka thunget loh, hun tampi a beite pen in ah damdam in ah, a cu ci zum a hoih lo ci a cu hong tungsak thei hi ve. In gentehna in ah, a masa in ah i mucim lo cih khawng mate. In bang a, lai pen i hanciam ding zah kihanciam zo lo ci in ah, i kim i pam ah distraction ci ni, bang ci dia, i kim i pam ah hong lungbuaisak thei mate. I focus na pen hong hei thei na tampi tak om na hih manin ah, tuate kei nuntakna mahmah zong hih Japan ka tun ciangin ah khat vei ciang kingaihsun kha zel in ah, hihte pen hoih mahmah, ei a ding zong hoih mahmah napi in ah, hihte vive i focus lo ciangin ah, ei hihna mun mate, i dinna mun le Pasian mi i hihna pen kimangngilh thei zel hi, a neng lo cik khat ahi zong mate. In ah, bang hangin ah mihingte in ah hih technology pen thupi sa lua mahmah le, bang hangin ah hih vive tawh buai hiam cih leh, amau a ding pen hih pen miracle hi mawk hi. Amau ading pen hih pen na lamdang, thu lamdang hi in ah, Topa Jesu hi na lamdang bawl, Pasian hi na lamdang bawl cihte pen laibu sung bek a om hi mawk ahih ciangin ah, amaute adingin ah phattuamna mu lo. Hi in ah, hih amaute bawlkhiatna mate, smartphone cihte khawng, hih smartphone, self driving car cih dan mate, amah le amah kihawl thei mawtaw, pen safe zaw cih khawng amau hih mittang tawh mu thei. Hih ci en leng pen, guai, hih Pasian in zong bawl thei mawk ding maw cih na buai zel mawk hi. Amau pen a kum tampi taka hanciam a na bawl uh hi in ah. Hi in ah amaute ading pen lamdang lua, hih pen lamdang. Tua ahih manin ah hihte li pen ngaihsut, hihte li pen sep in ah nei hi. Hi in ah, ahi hangin ah, ei thu um mite adingin ah, hih na lamdang, hih mipilte bawlkhiatnate pen hoih mahmah hi, en zong zang hi hang, thupi hi. Ahi zongin ah, Pasian, ei hong tankhia Jesu tawh laih zawh nangin ah mate, a hoihna om sa lo hi, kei bang ka et ciangin ah. Bang hiam cih leh, i Pasian hi na lamdang bawl tawh tehkak ding hi leh, mihingte na lamdang bawl pen a tehhuai zong hi lo hi, zong gen tham lo hi. Ahi hangin ah tun ciang mite pil kisa mate. Hi in ah tua gen khat ka zak ngei khat, no zong zang ing niu teh. Tua scientist khat le Pasian khat, scientist pa pen siam kisa lo mahmah ta ahih manin ah Pasian to hi ci. Nang Topa aw, nang bawl thei bang mate, ken zong bawl thei ta hi. Amau i research bawlna, amau i muhkhiatna teng tawh na khempeuh pen ko zong bawl thei ta hi ci in ah, Topa Pasian pen to hi ci. Tua leh Pasian in ah, gentehna in ah, singkung bawl ci ni, lei panin ah Pasian singkung piangsak. Tua pan zong a tuamtuam Pasian in lak hi, hih dan te dan kei bawl hi, leitung khempeuh kei bawl hi ci in ah, Pasian in ama bawlna nate lak in ah. Tua scientist pa zong tua leh ken zong bawl ding hi ci in ah, amah zong bawl thei takpi tua kai ve in ah. Lei khawng la mate ama i van teng a lak a leh Pasian in ah, ei, tua lei kei bawl hi, nang bawl hi kei ci. Ci dan mate tua dan. Na leitung ah pil i kisak mahmah in ah Pasian i bawlna te pen a teh tham ding zong hi lo hi. A masa in ah Topa Jesu hi na lamdang bawl en pak leh, i John a lian 2 a neu 1 pan 11 na kimu thei mate. Tui pan lenggahzu piangsak in ah, mopawi mi ehkhan. Hih leitung hi nei history maw, tangthu ah Topa Jesu sim loh a dang a bawl kuamah om nai lo hi. Tui pan a lenggahzu bel kibawl thei lua, set pan kibawl thei. Ahi hang tui panin a lenggah hi ci a, a bawl a mi bangci a hawmkhiam mate, mi ehkhan leitung ah kuamah om nai lo hi. Bang zah tan pil talent, siam talent. Lenggahzu zong tu nung dawn mah hang mate. Ahi hang tuate pawl pen a lenggah mah pan pai, ahi kei leh set tawh kibawl in ah, a bung tawh kipaikhia. In ah Topa Jesu hi na lamdang bawl cih bang, mite in Topa Jesu kan zah ko in ah mate. Hih bang leh tak ko zong ka bawl thei, hih sang a na sia zaw bawl thei ung hi lai, scientist te hi ci. Ahi zongin ah Topa Jesu hi bawl a simple mahmah, tui pan lenggahzu, tui suksak in ah tua bung sungah lenggahzu piang cih mawk pen tu hun ah bangzah ta i siam a pil in ah a bawl thei khat zong om nai lo hi. In ah Pasian in a bawl, Pasian in a na lamdang bawl te mate. I scientist cih ciangciang te tawh tehkak ding lo. Lamdang mah amau bawl zong siam mah pil mah uh hi. Ahi hangin ah i Topa Pasian mate, a vanglian na khempeuh a bawl thei pa hi. A khut methem tawh a lawng nangawn pen hih kum tul tampi sungah kuaman bawl zo nai lo hi. A nihna, en leng, tuihual tungah pai Jesu, JEI ci kha ing in ah, ZEI ding dan ai tam mah thei. Jesu ci ding. In ah hih en, hih tangthu en leng i theihsa hi en dong. Tua ahih manin ah, a Bible verse mate i muh theih ding khat koih ziau in ah, a tangthu pen tam gen nawn lo, pen theihsa hi ahih manin ah. Hih en pak ding hi leh, tui a dai dide tungah a pai khiatkhiat zong hi lo lai ve, Pasian pen i ngaihsut ding. Tuihual sungah kim a pam kilok ziahziah lakah amah pai kheukheu. Mate, bangmah piang lo bangin ah Topa Jesu tui tungah pai in ah, hih amah nungzuite, hih boat tungah mate, tuangin ah hih a nungzui, i theihsa mah bangin ah, a kim a pam et ciang, a nungzui pan a kim a pam et ciangin ah, patau in ah, lau in ah, a Topa Jesu pen mangngilh kha ahih manin ah tumsuk. Hih thu tawh zong hun zatna hi ta leh, ei mahmah in zong i theihsa ahih manin ah, hih Pasian na lamdang bawl en leng. Tuihual, tuihualpi, stormy sea tungah hih bangin a pai thei cih pen leitungah khat zong om nai lo hi. Pawlkhat ten gen leh lak thei mate. Tui tungah pai zozo khong om mai hi. In ah, tuate pawl bang bang ci ding hiam, a bang ci a hi uh hiam thei, amau bel nget leh hi mawk ei ciang hong khem hi lel hi mate, a dang. a dangdang sang in ah, aw, hong kem zo mah ci ci ding hi lel hi. In ah YouTube khawng bang en leng a leng thei khawng mate. Hi ci in ah ama thu a leng dada ci khawng in tui tungah pai khawng. A hiang in ah tuate pen siang gen leng, a taktak hi khol lo lel. In ah hong miat leh ci mah bang in ah i miat pen hong khem in ah amau bang hiam khat na hi in ah en tawh pen tui tungah pai tawh kibang sa ci khawng. In pawlkhat bang in ah YouTube ah ka muh khak bang, tui tungah pai thei, Topa Jesu in ah lamdang hi bang a hi thei ci mate. A hiang Topa Jesu tui tung pai pen tui hualpi lakah a pai hi mawk hi. In ah kibang lo. In ah hih tui hual tungah Pasian pai zauzau mawk lamdang. Khat vei ciang bang Lai Siangtho sim leng lamdang kisa lo. I neu tung pan a Sunday school khawng pan i thei hi ciang a. A hiang in ah nung deuh hih, Pasian hi leitung mite in ah lamdang bawl le Pasian, Topa Jesu in ah lamdang bawl. Koi zaw in ah, ka ukna mate hong kipsak zaw tam ci. Khat vei ciang kei ka sungah zong khat vei ciang, gal om thei ve. Khat vei ciang Lai Siangtho khawng ahi mah tam maw, a man mah kigen ahi tam maw. Hi scientist te khawng a man zaw tam maw ci khawng om thei ve. Tua ahih manin ah hih thu teng telkhia hi. Kei nuntakna mahmah khat vei ciang in ah, ka tuah khang mate. Kei sung ka pumpi sungah Kha Siangtho le kha nin ding hi a, a kido zel, um ding ka hiam, hih um lo ding ka hiam cih dan in ah, om zel ciang in ah hih thute ngaihsun pah kik in ah tha la hi. In ah kang hih tui hual sungah, mongdai sungah mate, Topa Jesu hong paina pen ka ngaihsut ciang in ah mihingte bawl Titanic a cih awng kha hi. No zong thei ding hi uh teh, Titanic cih pen a minthang mahmah, a zalan tawh hong pai ciang bang, kithei kan hi in ah, tua mah bang kilim thei khol lo. En tua pen, British te i passenger line ah, British te bawl hi in ah, a 1909 kum mate, tua kum a bawl kipan in ah 1911 a man uh hi. In ah a man khit phet in ah, pawlkhat in ah, ken bang bel article lian mu kha keng in ah, a hiang pawlkhat in ah gen uh ciang in ah, a bawlpa bang in ah, na sia sa lo, mite na sia, hih bel Pasian in hong susia zo kei inteh ci zen ei ve maw. Tua laitakin ah a gol pen, tembaw lakah a gol pen le a khauh pai pen a kibawl. Bangbang in a ci zong a kibung ngei lo ding, a tum ngei lo ding a kibawl hi ci ei ve. In ah, ahi zong in ah, a pai dede lai kim lai mate, i yi khe hong tai kha in ah tua a nuai pan hong bang in ah hong tum suk le lai ve. In ah thupi het lo, ei limgen mahmah napi in ah, a man zo kum khat ahi ve, a mai kum ciang a tum hi pah lel ahi ve. In ah bang hang hiam cih leh, mihingte bang a tak pil kisa zong mate, siam kisa, na bawl thei kisa zong, ei bawl thei ciangciang pen bangmah hi lo lua mate, sawt zong khan lo, beimang thei hi lo. In ah tua a tum pen April 15 ni mate, a tum zong April kha hi in ah, nung kal deuh sawt deuh April 15 ni, 1912 kum hi. In ah tua kum a tum in ah mi tul val mate, 2200 val a puakna pan in ah mi 1500 val bang si in ah, tua pen tangthupi ah kiciamteh in ah, tu dong ciang, kigengen khat hi. Tembaw tawh kisai hi leh. In ah hih ci etkak pak leh mite na sia mahmah a bawl mate, a khauh pai mahmah bangbang in a ci zong a tum ngei lo ding, a sia ngei lo ding a cih te nangawn zong mate, kum khat zong sawt lo a hong tum in ah hong maimang ziau thei lel hi. In ah tua ciang in ah hih Pasian vangliatna, Pasian tui tungah pai cih mawk pen tembaw hih sik a kipha a pai hi lo, ama khe tawh a pai cih bang ngaihsut ciang in ah hihte pen om lopi pen kigen zenzen lo ding ahih manin ah, hih Lai Siangtho, Pasian humop Lai Siangtho, hih hong gen ciang hih na tungtawn in ah khat vei ciang ngaihsun kik in ah tha la in ah hih ka Khristian upna mate, in ah ka nuntakna pen hih Topa Jesu a vanglian, ka Pasian kei honpa tungah piaktak mah ei. Khat vei ciang in ah haksatna ahi zong in ah, temptation tuamtuam ten mate, zeetna tuamtuam ten ah khat vei ciang i upna pen hong pengsak thei, i upna pen hong patausak thei ahi zong in ah, hihte ngaihsun kik, hih neu tung pan a i zak thute mah ngaihsun kik leng, hihte pen i thaksuahsak kik ding mate. In ah, ka theihsa hi e, i cih sang in ah muhna khat pan en lo in ah, a tuamtuam pan ah en in ah, etkak, leitung mite i muhdan bangci, ei Khristian thu mite in bangci muh hiam ci, etkak hi zel in hong kisam hi. In i theihsa hi zong in ah, mailam ah bang in ah Lai Siangtho i sim ciang in ah zong etkak zel in kisam hi. Tua ciang in ah, Topa Jesu hi na bawl khat, en lai ding hi hang. Matthew a lian 14, 13 pan 21 sungah kimu thei in ah, Johan a lian 6 ah zong mate. In Jesu in mi 5000 vak, mun nih ah a vakna kimu hi Lai Siangtho sungah. In ah bang i, bang hi leh, tu ciang ah fast food cih khawng a manlang, fast na khempeuh pen a manlang deih hi manin ah fast food nangawn mate, nek ding nangawn a manlang. Gentehna in ah, mopawl khat bang khat om leh zong, a kicing ding ci pen hih mengmeng, hih mengmeng thei uh na, ciang McDonald cih khong bang a minthang. Pawlkhat in McDonaldization ci na, McDonald hi ukna mate, hi nek le dawn tawh kisai na, McDonald hi a vang, bang hi a khauh paina, a bang ci a ukna lian lua hi manin a, leitung pen McDonaldization hi ci, pawlkhat te bang a manlang deih ka pak mate, an khong. Heng tuate nangawn pen i khut tawh i bawl ciatciat mah kul in a, set tawh a bawl hun zong om napi in a, a yang tua na khempeuh pen i bawl, eite i khut mah tawh i bawl hi. Ahi zongin a hih tangthu no khat en pak leng hih sa mah bang. Pasian in a bangmah om lo panin a mate, pongmawk lum nga le ngasa tawn nih panin a mi 5000 bang vang cih pen leitungah Topa Jesu khit, Topa Jesu ma zong om kei mate, Topa Jesu khit zong om lo, amah bek i bawl thei mawk hi, hih tangthu te pen. In a, i upna pen khatvei ciangin a, i thaksuahsak zel ding. Hihte pen i zakzak hi napi in a, i pengsak lo ding. I muhna lam pan a en ding. Ei Khristian taingmuang ci ding hiam? Ei Khristian lawm le gual maw, ahih kei leh innkuanpih maw, ahih kei leh Khristian nuntak zia bek tawh lungkim a om lo in a, i kim i pam den bangci mu, Pasian bangci mu, en bangci mu. En tua leh hih i theihtheihsa, i zakzaksa Lai Siangthote mah pen en kik zel in a, tha i lak theih ding kisam hi. Tua ahih kei leh ei omdan a om leng, om hi set leng pen, mi lui mah i sawt nang pen kinai zaw hi, mi thak i pian toto sang maw. In a bang hiam cih leh, ci le sa tawh om lai hi manin a, tua hih tangthu tomnote mah, mate, hih theihsa thute mah thaksuaksak zel in a, i nuntakna sungah i kilam thak ding kisam sa ing. In a, tua ciangin a Topa Jesu ei a dingin a thupi penpen in a, haksatna, natna satna ei a ding thuak in a, singlamteh tungah hong si in a, a galte a ding thu ngetsak la. Hih zahta mi hoih, mate, hih zahta kiniamkhiat a vanglian mahmah Pasian, hih zahta kiniamkhiat eite a ding nuntak, a nuntakna hong pia in a, haksatna, natna satna thuak in a hong si in a, Topa Jesu, den a ka gensa mah bangin a, Topa Jesu mah le amah khit ciang om lo hi, hih bangin a, eite a ding hong pai a, nuntakna pia, kuamah om lo hi. Tuni in a i lawm i pente nangawn in zong amah nuntakna pia ngam lo ding hi. In a, i Topa Jesu i hong piakkhiatna, tua zong i bawl. A tawpna in a, a thupi pen Khristiante upna, a thupi pen pen thawhkikna hi mate. I thawhkikna om kei leh Khristiante i nun, Khristiante i, Khristian i hihna a hiatna om lo. Pasian, Topa Jesu thokik lo hi zenzen leh a khiatna om lo, upna pen. Bang hang cih leh thawhkikna in a eite nuntak tawntungna hong pia, nuntak tawntungna lam hong lak ahihna kimu thei pan ahih manin a, tua thawhkikna om lo in a, eite pen leitung na dangte khempeuh tawh a kibang hi lel hi a. In a, a si ding a maimang ding hi lel hi a. Ahi zongin a Topa Jesu haksatna hong tuah khit ciangin a, hong si in a, tuah khit ciangin a nuntakna thak mate, amah i pumpi thak tawh hong thokhia in a, amah hi hong kamciam mah bangin eite zong ni khat ni ciang hih bangin a thokik ding hi hang cih hong kamciamna tawh, a lim tawh mate, amah hi nuntakna ngiat tawh hong lak ahih manin a, hihte amah na lamdang septe le amah hi hong piakkhiatna, nuntakna, nuntak tawntungna te hangin a i upna pen kip thei panin a, kei bang diakdiakin a ka upna pen kip thei panin, nisim a ka kisit kul hi kei bang, bang hiam cih leh, kei pen ka lungsim pen ka ngaihsut tam kha deuh leh, ka uk pen tam mahmah hi. In a, hih technology cih bang pen uk, tua ciang music cih khong uk tam mahmah hi ciangin a, tuate ka hun pia lo kha zel in a, Pasian lamah ka hun pen tam pia zo lo zel in a om ka hi in a, nisim a ka kisit kul hi. Ka nuntakna, tuni ciang dong ka kalsuan theihna pen kei siamna, kei pilna hi leh bangmah hi thei het lo ding, koimah zong tung het lo ding, hih takah zong tung het lo ding. Ahi zongin a Pasian lamdang a bawlpa, ka nuntakna hong piapa, nuntakna thak hong guanpa, kei tangin a si a thokikpa, tua pa hang bekin a kei tuni-in a hih bangah om thei lai hing cih, thakin a hih Pasian i sepkhiatna tungtawnin a, kei le kei tha kipia in a, tuni-in a note zong thang lak, thang pia nuam hing. In a, bang hiam cih leh hih kisitna mate, kithaksuahsakna nisimin a, kithaksuahsakna om kei leh, ei mihingte in natural, mihingte hi ngeina zia pen hih ci om ding hi leng pen, leitung mite tawh mate kilamdang lo in a, a kibang mah in a kikalsuan kha ngei zia le i theih lo kha maw. I sepna hi ta leh, i kampau dan hi ta leh, i pusuahna, i gamtatna, tuate khempeuh pen khat vei ciang ei le i sep det kei a leh, mi lui a lui nate mah kisem kha thei in ah, tua bang ki-om thei hi mah in ah, i tuate kisep to thei zel a, nisim in ah i kalsuan theih ding kisam sa ing. In ah a tawpna lam in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i na khempeuh pen duhhopna pan pai hi. Mawhna pen, mawhna kipatna pen duhhopna hi lel hi ci leh. Bang hiam cih leh, Pasian i piaksa pen kicing kisa lo manin ah, ahih manin ah Adam le Eva in ah, amah ne kei in ah cih singgah pen a nen teitei Pasian bang lo ahih manin ah, duhhopna, kicing kisak lohna, mawhna pan piang ahih manin tua pen i nuntakna sungah thakin ah, kei mahmah, te le no, mimal tin khat ciat hi te le, tua pen i kisit zel i, i sepna, i bawlna, i teelna nate, i kithaksuahsaknate ah Pasian deihna tawh kituak hiam, ahih kei leh kei hi lung, kei hi duhhopna hang hiam ci-in ah, nisim in ah i kisit ding thupi sa ing. Bang hiam cih leh, leitungah tua den a i gensa mah bangin ah en leng, mite in ah sum le pai hi ta leh mate, i na thak tuamtuam, bawlkhiatna tuamtuam, technology tuamtuamte a teel zawh in ah Pasian i bawlsa na hi, singkung mate, lopa, singgahte hi ta leh, gamsate hi ta leh, kuaman awlmawh nawn lo in ah, amaute hi deihna, sum le pai deihna tawh kalsuan to in ah Pasian i bawlsa hoih mahmah leitung pen hong kisia semsem hi mah in ah tua i phawk ding deih ing. In ah, tu-in ah tua nuntak thak i ngah theihna pen Jesu sung bek a om hi. In ah Jesu in ah ama nuntakna tungtawn in ah, Lai Siangtho i sim mah bangin ah, nuntakna thak pia ahih manin ah, tua ama hi piak nuntakna pen mite lakah tetti khan theih ding, mite lakah i pulak theih ding, mite in ah na dang, thu dang tawh a buai buai lai hi. Pasian i nasepna kote tungah hong pia hi na ci hi Paul in ah. Paul in ah amah hi nasepna, amah hi Pasian nasepna, amah nuntakna kipiakkhiatna pen Pasian i hehpihna hang le Pasian i gupkhiatna tungtawn in ah a ngahkhiat thupha ahih manin ah, hih thuphate pen amah hong khopsak ding, mate mite lakah, thei lote lakah khopsak ding. Tua pen amah kote tungah thu hong kipia hi ci-in ah, Pasian i na lamdang bawlnate hi ta leh, amah tawh kilawmta, Khrist tungtawn a kilawmta thei ding in ah, mite tungah i khopsak theih ding thupi le eite hi tavuan hi. In ah, eite tungah gupkhiatna thu hong puak masa, gupkhiatna thu hong hilh masate pen tu hun ciangin ah, den a i gensa mah bangin ah, damdam in ah hong kiam semsem ahih manin ah, tu-in ah ei Asia-te, biakpiak in ah ei Zomite, mimal tung khat ciang tavuan nei hi. I sepna, i bawlna, i sangkahna, i kituahpih hun lem om a leh, tuate tungah i hotsot theih ding kisam hi. In ah, tua a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Ei tungah buaipih ding tam mahmah hi mate. Innkuan vai hi ta leh, tua i gen, nasep hi ta leh, technology tuamtuam kim mahmah, temptation, zetna tuamtuam tam mahmah hi napi in ah, i Pasian mah mai et tawntung ding nisim in ah, focus in ah, thu ngen kiam, ei le ei kisit ding, kithaksuahsak den ding nisim in ah, tua bangin ah kisit kul a, tua bang tawh i kalsuan kei leh, ei zong tawpna siatna tawh kipukha thei ahih manin ah, tua thakin ah, ei le ei zong kisit den in ah, hih Pasian i hong lam thak nuntakna pen midangte tungah zong hong sawn to lai ni, ci-in ah thakin ah kipia nuam hi hang. In ah tawpna la khat, Japan la ci ni. Tua khat ka deih mahmah ci, i in ah sang in ah ka sin kha ka hi. Ka deih mahmah la khat in ah, tua sa khawm leng ci. Simple mahmah in ah, khiatna bel kong kha thei ta maw. In, Pasian mai-ah mate, khuk ding in ah hong pai ing cihna, in ah nangmah na min mate ka lungsim tawh, ka lungsim tawng tawh na min siangtho kong phat uh hi. Bang hiam cih leh nang pen a tawntung Pasian na hi hi, kei a dingin ah a tawntung Pasian na hi hi cihna hi. Pasian bek a tawntung hi sanggam leitungah a dang a tuamtuamte hoih, hoih mah zong thupi thei mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian kanah le Pasian i hong piak thupha kanah a tawntungna bangmah om lo hi na. Hih la khat vei hong sa ning in ah, hong sa sak sawm ning in ah, tua khit ciangin ah i vekpi in ah sa ngeingai leng maw. Tua Pasian bek tawntung hi, cih tuni-in a kiphawksak nuam hi hang. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen.